with letter H. Okay, trial. Trial pa to, trial. Ito pa, Trial. patay point. Sige. Ready? Name a book that starts with letter E. Esther. Okay. Ate May, Lingkod. Lingkod. Lingkod namin. Balik sa likod, Kuya Bintin. Balik ka. Sa likod ka. Modul lang, makaunag tingog ha, modul para maka-mic mo. Sige, ready. Sunod. Name a book that starts with letter C. Oh. Zakaraya. Letter C? Wrong, wrong. Tingog sa inyong animal. Okay, tingog. One. Name of book. Name of book. Ay! Oh, ay labot. Chronicles. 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 Ay, sa otruasa din sila ka batch. Kamati, Sam. Ay, sinikod sa mo. Tarungan ninyo. Kaya nagayamukat mo. Otruha sila. Kaya karat sila kayo. Kailangan. Patay point. Tarungan. Ang mudagan, ang nanay tingog. Wapa mo'y tingog nag-ano. Sige, ready? Kanandi, pag kanang tingog, patingog ka sa daan ninyo ang animal o sa kumudagan din. Sige. Name a book that starts with letter G. Jing, ang sama natin, isulti. Goat. Goat. Galatians. Okay. Lincoln. Okay, painumdum lang kapag nasulti ka ganina nga mga verse sa Bible bawal nga balikin ha. Sige, score update. Girls 1, boys 1. Sige. Name a book of the Bible that starts with letter J. Jeremiah. 2 points. Of the Bible that starts with letter L. Okay, correct. Ang mga napildi, lingkod na. Sige. Name a Bible. Mary stoy lingkod na ang Name a book of the pilde. Bible Lingkod na ang pilde. Mary Ann og si ano. that starts with letter Lingkod na sila. M. Lingkod na ang pilde. Ang daog ray mabilin. Balik ang daog. Ang katong mga boys ganing daog. That starts with letter N. Buwan. Tingtingog na dahil siya. 1, 2. Nagdiritso ka daw kay answer. 3, 4, 5. Nakom. Habol mga lalaki, kay 1 point pa lang inyo ha. Sige. Name a book of the Bible that starts with letter K. Dungan sila, dungan. Balik. Dungan. Balik. Otro. Balik ka. Change Name them. a book of the Bible that starts with letter A. Una si ano? Ikaw. 1, 2, 3. Usa? Tabaklap. Letter A. Oh, puli. Puli, pamati. Okay, mamati. Si Kuya. For update, girls 4, boys 1. Habol mga lalaki. Sige. Name. Sige, name a book of the Bible that starts with letter Oh my God. Name a book of the Bible that starts with letter I. Igloo.